Jadi, emak udah beliin Potati mukena juga? Iya. Domain emak, Bang. Udah, Tis. Lo bayarin aja tuh mukena gua. Yang buat si Tati masih bagus kok. Saya mesti tanya istri saya dulu, Jak. Ya udah, telepon aja. Nih, enggak. SMS aja. Hemat. Pelit lu. Kalau nyetir pelan-pelan dong. Tadi katanya buru-buru. Buru-buru bukan berarti ngebut. Ya maaf. Balik sono, Mot, tempat lu. Panas, Mas Pur. Memang di sini nggak panas. Lumayan. Sama panas-panas juga. Panas-panas begini bikin lapar, Mas Pur. Sama gue juga. Makin lama makin lemes. Sama gue juga. Bawaannya haus. Sama gue juga. Masya Allah, Din. Ada apaan sih, Beh? Tidur mulu lo. Kagak tidur. Kagak tidur lu dari mana? Mata lu merem begitu. Emang orang merem pasti tidur? Terus lu ngapa merem-merem begitu? Kelilipan, Beh. Huh, lu mau kelilipan ini? Kenapa sih lu, Mot? Ngeliat-liat muka gue? Gak apa-apa. Apaan sih, Mot? Ada yang salah sama muka gue? Maaf, Mas Pur. Gak apa-apa. Apaan sih, Mot? Gue baru sadar. Apa? Muka Mas Pur kusem banget. Mas Pur, Mas Pur. Ada. Bang, bisa narik nggak? Apa mau bercanda terus? Bisa. Kemana? Ke pasar Tanah Abang. Ayo. Din, ntar buka puasa lu mau pakai apa? Apaan aja deh, Beh. Lu mau apa? Emang Babe mau masakin? Kagak sih, ntar gua nyuruh si Bobby beli. Apa aja deh, Beh. Asal jangan ikan kita goreng sendiri aja. Lah, emang apa goreng ikan? Kan waktu kemarin goreng sendiri angus. Din, pan gua udah bilang yang ngegoreng bukan gua, si Bobby. Iya, Beh. Sama-sama. Ngapain, Bang? Lihat doang, Mot. Lah sih lihat, tapi jangan megang-megang, Bang. Ya, cuma baca sebentar doang. Kalau mau baca, beli dong, Bang. Ini kan dagangan. Pelit banget loh, lagi puasa nih. Kalau mau dapat pahala, sini gua baca. Bukannya pelit, Bang. Ini bisnis. Gaya lo pakai bisnis segala. Aduh. Nah, gini deh. Abang mau nggak nganterin orang nggak dibayar? Mau nggak? Nggak. Aduh. Kenapa, Beh? Perut gua mules, Din. Sahurnya sih banyak makan sambel. Dari kemarin ini. Terus kita buka pakai apa nih? Ntar aja ngomonginnya. Babe mau kemana? Hah, lu nanya-nanya mulu lagi. Kagak ada uang pas, Pak. Berapa emangnya? 10.000 aja. Oh, tukerin aja tuh sama temennya tuh. Jak, ada uang kecil nggak? Kagak ada, Tis. Uang gua ukurannya sama semua. Masya Allah, Jak. Maksud saya bukan ukurannya yang kecil, tapi uang potongan kecil. Ada. Ya. Tis, kita patungan yuk. Patungan beli apa, Jak? Beli koran satu. Nah, gitu dong. Beli. Masa beli koran aja patungan, Jak? Beli sendiri atuh. Ya udah dah, lo yang beli ya. Nanti gue numpang baca. Nggak mau ah. Kalau mau baca mah beli. Lo mau beli kagak nih? Enggak. Nggak jadi beli koran nih. Enggak. Mbak Yanti, masukin kuenya jangan banyak-banyak. Emang kenapa? Kan buat promosi, nanti kita rugi. Namanya juga promosi, Po. Kan kita kan nyari untung. Betul kan, Mak? Betul. Promosi sih promosi, tapi nggak banyak-banyak juga kali. Biar Emak banyak pahalanya. Biar kuenya laku. Amin. Jak, kemarin kamu jadi beliin mukena buat Potati. Jak, kenapa Jak? Nggak jadi? Jadi. Terus? Gue males ngomonginnya. Jak, saya tuh jadi kepikiran, Jak. Pengen beliin sesuatu juga buat istri saya. Tapi apa ya, Jak? Saya masih bingung. Lo takut salah beli? Iya, Ya udah, lo beliin mukena aja. Kan mukena banyak pilihan itu, bagus-bagus. mukena. Iya, yang kayak gue beliin buat Tati. Sekarang kita bagi-bagi kerjaan. Ya. Kok bagi-bagi kerjaan, Mak? Emang kenapa? Katanya mau bagi-bagi kue. Maksudnya bagi-bagi kuenya misah-misah, jangan bareng-barengan. Oh, Ntar Emak sama Yanti. kok Emak sama Mbak Yanti? Tati sama siapa? Makanya dengerin dulu. Emak sama Yanti bagiin yang deket-deket. Lo sama laki lo sono yang jauhan. Mbak Melani, Porodaya, di Rawebek 8. Naik motor. Sono. Oh, Ah oh mulu. Paham kagak? iya, Mak. Astagfirullah. Ya Allah, Masya Allah. Masya Allah, Be. Tidur mulu lo. Kagak tidur. Merem doang, kelilipan. Hah? Mau lo kelilipan gayung? Enggak, Be. Enggak mau. Iya. Din bangun dah. Mau kemana lo? Kamar. Ngapain? Bobo. Jangan ketawa lo, Mon. Kan Tisna juga. Peace, Jak. Jadi, emak udah beliin potati mukena juga? Iya, Domain emak, Bang. udah Tis. Lo bayarin aja tuh mukena gua. Yang buat si Tati masih bagus kok. Saya mesti tanya istri saya dulu, Jak. Ya udah telepon aja. Nih, enggak. SMS aja. Hemat. Pelit lu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lo, Mai. Iya, Be. Sama saya, Be. Iya, lu. Yanti. Duduk dah. Kagak usah, Be. Nih, cuman mau ngasih ini yang doang. Kue. Iya, Saya sekarang bikin kue kering. Sampai habis pas lebaran dah. Iya. Makasih ya, Mai. Be. Tapi nggak puasa? Masya Allah. Gue lupa.